أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Aql-aɣ deg ccher n ṛṛeḥma, deg ccher n ttawba d lmeɣfira, deg ccher n lɛibada. Lɛibada tamezwarut deg ccher-agi d ṣṣiyam. U nenna-d belli ṣṣiyam bac akken ad yili iṣeḥḥa, u lɛibada-nneɣ ad tili tennekmal, ilaq amdan ad iẓum s lejwareḥ-is merra. Nedker-d tagdult iɛeddan ṣṣiyam n wallen. Tura ad nedker ṣṣiyam n lḥawas nniḍen. Ɣur-neɣ imeẓẓaɣ sellen, ɣur-neɣ ifassen ttḥerriken, ɣur-neɣ iḍarren teddun. Ilaq bnadem lejwareḥ-is merra ad ẓummen. Amek ara iẓum umeẓẓuɣ? Ur ttḥessiseɣ ara. Ma yella sin medden ttmeslayen deg lesrar-nsen, deg wayen i ten-iɛnan, deg lxedma-nsen, iwacu ara fkeɣ ameẓẓuɣ d acu i ttmeslayen akka? Ad kecfeɣ sser-nsen. Ad umbeɛd ad ruḥeɣ, flan, tɛelmeḍ d acu i s-yenni flan? Tɛelmeḍ d acu i s-yenni wihinna? Tɛelmeḍ d acu i ixeddem? La. Yeqqar-d Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Bac ad tiliḍ d lmuslim akken ilaq lḥal, ilaq ad teǧǧeḍ ayen i k-ixṭan. Ayen i k-ixṭan xṭu-t. Akka, tettanniḍ, tettafeḍ rraḥa. Ma yella tessekcameḍ iman-ik deg kra yellan, tettḥewwiseḍ d acu yellan, ad tennehlakeḍ. Anwa i ixeddmen akka? Nniɣ-d i ixeddmen akka d lḥased. Axaṭer ul-is yetteqliliḥ, yehlek, ma yeẓra yiwen yerbeḥ, ma yeẓra yiwen yuɣ-d ayen yelhan, ma yeẓra yiwen yečča ayen yelhan, ad tafeḍ ul-is yehlek, d aberkan. Ihi fakk-it, d akken i t-id-demmiren bac ad yettabaɛ s umeẓẓuɣ-is d acu i yexdem, d acu i d-yenna, ad yettabaɛ s wallen-is amek i yexdem, d acu i d-yuɣ. La! Ilaq ameẓẓuɣ-iw ad yuẓam. Ay ufan deg ccher-agi deg wayen la,